Kardom dolmali atum jo puthot pini vangthulo. Pini abangke country phalai kim lapen jo jingta pathang kebu lo. Jo langmomon. Pathang kebu loklo jo. Tang kebu, lake tangkai lo, pu abang tanglo, isi ya, lain upak nuke karsu lo. La abang jingta kethum lo jo. Tang kebu pak. Langmomon video abangke. Country phalai kekim si nangpaklang ponpo pini a-vlog abangke. Lang dolmali atum. Jongsi nanglitum jongsi so channel along akimi lang pon channel abang subscribe iknon. Lapen langmesen akom te like, comment, share iknon. Lalo dolmali atum de ho. Non langmomon video abangke. Ano, tanglo ma country phalai kim? Tanglo, sa. Kurusar ahem angbong atum kim ya di? Tanglo. Country phalai. Pu abangke. Nihu nathulo jo. Tanglo jo. Jo. Abangke. Tanglo. Kidi abangke pini kalilo. Pu abangke jo. Ok raplo la abangke. Ok, ason amu angke daksi stock po, daksi bipo, satsi juma adim lo. Lalo jo. Ok raplo la abangke. Jo, keklem dam atum lo jo. Ok rap bonai theknai abang lo. Lalo. Anong chethang klung abang lo ke. Anpar ke dak abangke. Kurusar ahem pharla lo. Country pharla lo jo. Kurusar adim abang lo dak abangke. Lalo jo. Dipde lang pini abangke. Hai ko. La abangke Habe Hamren lo. La abang jo. Tiar bom abang Habe lo. Habe Hamren lo. Habe Hamren lo. Jintak lengbom lo. Jintak lengbom lo di. Non ladak ke rahi aphan ne jintak lengbom lo. Lalo me lo. Lasi la jintak lengbom lo. La ta lengbom lo. Lengbom lo. Ladak ke rahi. Lalo jo, dak abangke Habe hem abang lo, Habe country pharla abang lo. Jo, la abangke phatang. Phatang. Pu okjor pini ke bak iphan lo hedi, la abang lo. Ibu tanglo la abangke phatang pulo la hane. Phatang lo. Jo. Lasi non ko abangke bikok lo, pedo sena. Anpen pu country pharla la sarpimar atum kedo hem he. Country pharla pulo la abang lo. Non dak abang pangcheng ponbom lo kabonai pon. Jo. Oh, bat ya, nu jo ke lok lo ma? Oh, to. SK bhai pu ma jong ke di. Pu abang mama ta nu jo ke hut lok lo jo. Hut ke hut lok lo, nu jo ke thai. Dak abangke sarpimar country pharla abang lo. Dak ke arleng ke-ong, nai ya hem abang lo dak abangke, lasi dak abangke pamepik bo kabonai pon ta. Ekdom jo, sikjot lo mane kabonai pon longle hut lok lo, nu jo. Han jo, kaibong lo. Lasi lang ponbom mo, mo aro ketang si nangpaklang ponthu pon non abangke la-an lo. Langthu bom mo video abangke. Pon pon. A few moments later. Oh, pu ade ho. Theng ipu, theng iflak atum lo pini abangke jo. Nangpaklang pon lo jo. Sarpimar atum theng ipu. Theng iflak. Kacheja polo de, lahai ke jo. Kacheja pon polo. Nalonte, atheng hui ke nalabi ke? Pusi do ma ha? Hei ya, hei ya, dekha pale. Oh. Lahai lo jo, pu atheng abangke jo. Pu ta dolo. Pu tang sai dolo lahai abangke. Pu abangke jo, han thermit. Thermit sapha bomlo, koson api aphan abang lo lake. Hani? Oh. Lalo. Thermit lo ok lo pangchong bodi. Oh, ta ne lo. Pu abangke jo, lahai lo, kipu tang atheng abangke. Sarpimar atum theng ipu atheng lo jo, lahai lo. Ayo, tang som tang bi vet lo. Jo, lahai lo. Itum rong sarpimar atum lo. Ya, pulo, dak abangke trikam hem abang lo. Hem sapha lo pu amat lo jo. Hem kangni ajat lo. Pu abang netum ansi kevan luru lo. Pu abangke jo. Lasi lang bom bom. Thang video abangke. Dak abangke. Jo, pu abang, ong abangke, la abangke pi aphan lo ho? La abangke phak um lo. Phak um abang lo di. Pu abangke. La abangke horhi. Horhi tha aphan lo ke di. Na horhi kangthuri aphan lo. Oh, kalang lo. Lalo jo. Lalo don marli atum jo. Kibutang lo. Horhi, hor thabi aphan lo la abangke. Oh, melo, langmesen lo. To, mo an langthupo ma. Non abangke hapu country phala kekim bai langdam thunang. ponpelo. Mo penap lom, penap mane penapdik la. Bang edi ponpo jo. Bang pu temporary. Tangkai lo. Tangkai lo. Lasi lahai lo. Keduk kam keklem keduk kedam atum lo jo, lahai lo jo. Lahai lo jo. Ekdom. Lasi duk krong krang lo. Ningta keleng lo jo. Pu lahai bang kesang lo. Kesang lo non. Jo. Ini chukai lang. Kesang lang. Ako secret tu di langsung talong di langsung. Lasi mi ador akong chat mati di. Ni pika lagi ya. Lahai ke jo. Bang ke di. Hem bang lo, labang okrap lo. Labang ke habe hem bang lo, habe kunturi phar labang lo. Pu la thak bang ke. Oh, kurusar hem bang lo, labang ke. Langthe dai lo. Pu bang kim tangte lang ala, koson po, horhak dai bang ke kimte lang. Dak si bonaipo, dak an si bonaipo. Labang ke. Sarpimar kunturi phar la lo. Lasi lang bom don marli atum, de video bang ke. Don marli atum, tang lo jo, kekim bang ke. Mo penapdik alom si kedi ponpo, lasi penap bang kedi ponpo. Di lo lasi. Klem kedam bang ke tang lo, bang ke. Mana bang ke, kesang bang ke. Klem kedam bang ke. Dak trikam pen kipi pon aning kethe pon pen kipi pon, lake klem kedam atum aphan asapso muchu chelang ponlo, lasi lahai lo jo, asapso pi ponlo, sa jun thui lo, lalo, lasi jo, klem kedam atum lo, pu bang phatang butang lo jo, tang bu lo. Jo, lahai bang phatang lo, lahai bang okjor hedi, ok lahai lo, mo kethap po, lasi mo chojun ani bang nangpalang ponpo, pini bang ke ni nithom lo he, pangcheng nithom, rong akam bang hedi. Nithom an lo. Penap bang ke phongrong chor lo. Penap vlogs bang penap thek pon long pon nang nithom lapen pu jo. Non bang pu ta aro bu pon bom lo. Phatang. Lasi aro non nangpalang ponpo. Adhok dolang ke butang. Pu lahai ke jo. Jo, lapu ta butang si vek lok lo. Lapen don marli atum pu ke alohi pene jat to pu kesang adim lo. Di dak bang ke trikam hem lo. Si dak an si non pini bang ke kam klem lo nithom. Jo, labang phatang butang lo, nangpalang ponpo. Bang ke la-an si kejut lo don marli atum, lasi nanglitum jongsi neli channel akimi lang pura channel bang subscribe iknon.